Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Сара сколлегацәа иҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Аҭыԥантәи аҳақьымцәа рус иахьынӡахьӡо. Акоронавирус зыхьуа ауааԥсыра рахь џьоукы аҭыԥантәи аҳақьымцәа ирхәышәтәуеит. Аҳҭнықалақь аҿы аҳақьымцәа рус, урҭ рымаҵ аура иабанӡахьӡо? Аус иақәыршәоуп. Ԥхынҷкәын мза 21 рзы санкциада аоппозициа имҩаԥыргаз амитинг ашьҭахь Аԥсны анапхгара аусбарҭа иажәлоз гәыԥҩык аанкылоуп. Урҭ рус иахәаԥшит иахьа Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа. Аҭаацәарақәа реиқәырхаразы анхарҭа ҭыԥ 2022. Аҳәынҭқарратә программа «Ҳаамҭазы аҭагылазаашьа» иазоужьу аԥара, иара иабзоураны заҟа ҭаацәара анхарҭа ҭыԥла еиқәыршәоу. Ԥхынҷкәын мза 21 рзы аоппозициатә мчрақәа имҩаԥыргаз амитинг активла иалахәыз Баҭал Ҵәыџьба мызки бжаки даанкылахоит. Аҩбатәи зус иахәаԥшыз Анри Инаԥшьба игәабзиара аҭагылазаашьа азгәаҭаны, 72 сааҭынӡа иус ахәаԥшра аҿҳәара иахыргеит. Уи диагоуп амедико-санитартә хәышәтәырҭа аҟәшахьы. Аслан Ҭаниа иганахьала ахьчаҩцәа аҳәара ҟарҵеит аҭакра иқәрымҵарц азы, дхәыҷы аахыс аинвалидра аҩбатәи агәыԥ злаимоу ала. Абарҭқәа азгәаҭаны аӡбамҭа рыдыркылеит 15 мшы иаанкыларазы. Постановление заместителя прокурора города Сухум Трапша о возбуждении перед судом ходатайства об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу в отношении Тани Аслана Руслановича удовлетворить частично. Избрать в отношении Тани Аслана Руслановича, 26 декабря 94-го года рождения, уроженца города Сухум, Республики Абхазия, подозреваемого в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 206 Уголовного кодекса Республики Абхазия, инвалида с детства второй группы, ранее несудимого, семейного, на иждивении малолетний ребёнок, трудоустроенного, проживающего по адресу: Республика Абхазия, город Сухум, улица Дзидзария, дом 42, квартира 18, меру пресечения в виде заключения под стражу сроком на 15 дней, то есть до 23 января 22-го года включительно. На настоящее постановление может быть подана кассационная жалоба или представление в кассационную коллегию по уголовным делам Верховного суда Республики Абхазия через Сухумский городской суд в течение 3 суток со дня его вынесения. Аӡбаҩцәа ақәшаҳаҭхеит ахьчаҩцәа иҟарҵаз ажәалагала. Иаанкылоуп Баграт Сурмаа иҟазшьарбагатә шәҟәқәа рыхәаԥшразы. Иара убас, ахынҭаҩынҭрақәа ирылахәыз Рамаз Џьопуа иганахьала апрокуратура аҳәара ҟанаҵеит ҩымз иаанкыларазы. Минуҭқәак раԥхьа иҳауз аинформациала, уи аҩнытәи аҭакра иқәҵоуп. Абри аамҭазы абарҭ аусқәа роуп изхәаԥшу. Дырраҭара ҿыцк ҟалозар, анаҩстәи аҭыжьымҭақәа рҿы ишәеилҳаркаауеит. Ишәгәалаҳаршәоит, ажьырныҳәа мза 8 рзы, ԥхынҷкәын 21 рзы имҩаԥгаз амитинг иалахәыз рахьтә фҩык шаанкылаз. Урҭ ахара рыдҵоуп аҳәынҭқарра анапхгара рыхҳәаразы аҽазышәареи ауаажәларратә хынҭаҩынҭрақәа рылахәреи рзы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аџьынџьуаа рымадареи ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиареи рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Казбек Таисаев. Аиҳабыра рыпресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, ҩ-ҳәынҭқаррак руааԥсыра ргәабзиарахьчара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Иалацәажәеит аепидемиатә ҭагылазаашьа. Ажьырныҳәа мза 11 рзы ииубилеи азгәеиҭоит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Цыба-иԥа Џьопуа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аамҭак азы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс дыҟан, ҩынтәуп ақыҭанхамҩа министрс дҟарҵоижьҭеи. Беслан Цыба-иԥа, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ҳахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит шәиубилеи. Иазгәаҳҭарц ҳҭахуп, иарбан аамҭазаалакгьы, аҭел ҳасыргьы, мап ҳцәымккәа ҳгәы иҵхо азҵаарақәа зегьы рҭак шыҟаиҵо. Ишәзеиӷьаҳшьоит, Беслан Цыба-иԥа, иҳәаақәышәҵо ахырхарҭақәа рҿы, иара убас шәызхагылоу аминистрра еиҿнакаауа апроектқәеи аусқәеи рҿы аихьӡара дуқәеи ақәҿиарақәеи. Ҳтәылаҿы акоронавирус ҿкы зыхьуа ауааԥсыра рахь џьоукы ахәышәтәырҭа иҭашәоит, џьоукы еиҳа имарианы ирхыргоит азы аҩны иаанхоит. Ус еиԥш имариоу аформала ковид-19 зыхьуа аҭыԥантәи аҳақьымцәа ирхәышәтәуеит. Аҳҭнықалақь аҿы урҭ ахьынӡеилахоу, насгьы ирыдҵаало зегьы рымаҵ аура иахьынӡахьӡо иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Акоронавирустә ҿкы зыҟны иалкааз, аха ачымазара имарианы изхызго ауааԥсыра ахәышәтәра аҩны иахысуеит. Дара ахьынхо аҭыԥ ала ахәышәтәырҭа аҭыԥантәи аҳақьым имадазароуп, уи рчымазара амҩасшьа дахылаԥшларц. Дистанциала амедицинатә цхыраара зауа ачымазаҩцәеи аҳақьымцәеи реимадара шыҟоу еилаҳкаарц ҳҽазаҳшәеит. Сара мызк аԥхьа исхызгеит аҿкы чымазара. Абри авирус бцәа иалоуп ҳәа аҭак ансарҳәа анаҩс, ахәышәтәырҭа аҟынтәи дысзасит аҳақьым иара убри аҽны. Уи нахыс 21 мшы аҩныҵҟа уаҳагьы дысзамысит лара. Аиаша сҳәоит, сара сдәылҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа сымамызт, сымца ашоура ҳаракын, иара сымчқәагьы даара имаҷын. Мышкы знык, ҩынтә санылзамысуазгьы ыҟаӡамызт, аха лара аҭел шьҭылхӡомызт. Са исыздыруамызт иарбан анализқәа иаҭатәу, избанзар аӡәы анс иҳәеит, даҽаӡә даан, ари ас иҟаҵатәӡам рҳәеит. Арахь сара иаҳа-иаҳа сеицәахон. Нас ҭаацәа ирыӡбеит даҽа ҳақьымк лахь сиасырц. Лара арецептқәа инылҵны иаалышьҭит, иаҭахқәоу зегьы. КТ ҟаҵа лҳәеит, анализқәа абас-абас зегьы ҟаҵа лҳәеит, иаҭаху ҳахәаԥшны лечение ҟаҳҵап лҳәеит. Сҵан КТ, исдырбеит, хәыҷык слегкақәа иакьысит. Лнылҳәа, ахәшәқәа зегьы аазган, абас аҩны саҿуп. Акы ныбҭаху лҳәеит, лбасла лҳәеит, в любой ҽынла иныҟәо. Пациентцәа рацәоуп лҳәеит, гәдашьақәа, вопрос асалак лҳәеит. Хәыла дцәажәо дхааны, изгәаԥхеит, изгәаԥхаҟара вопросқәа сымазар, сшәарҭогьы, аҭел сасалоит, аха макьана усҟак сымаӡам сара, исалҳәақәаз саҿуп, нас. Аҳақьымцәа рчымазаҩцәа ргәабзиара иацклаԥшуеит, аамҭак ала ирацәаҩны апациентцәа ирыхьӡаны рхы шырбо еилыркаауеит. Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникаҿы аҭыԥантәи аҳақьымцәа ҩыџьа ыҟоуп, аха ковид-19 зыхьуа ауааԥсыра рыхәышәтәра урҭ рнаҩсгьы егьырҭ ахырхарҭақәа рыспециалистцәагьы аҿуп. Это может быть несколько звонков за день. Это может быть в зависимости от тяжести состояния больного. Это может быть ежедневные звонки, консультации по мере требования. То есть если я, например, когда я сама веду больных, у больного высвечивается мой телефон. Он сразу же слышит, если у вас есть вопросы, на которые вы не можете ответить, если вы в чём-то сомневаетесь или не знаете, как поступить, тем более при вновь какой-то поступающей симптоматике, обязательно мне звоните. То есть, если больной был с температурой 37 2-3 дня, и вдруг у него на третий или на четвёртый день 38, 39, он не звонит в скорую, он звонит участковому врачу. Он звонит, и мы решаем, больной дальше будет наблюдаться участковым врачом или он будет направлен на стационарное лечение. Аҟәатәи актәи ақалақьтә поликлиникаҿы ковид-19 азы агәҩара змоу ауааԥсыра рыдыркылоит. Ари ахәышәтәырҭа иаҵанакуа аҭыԥантәи аҳақьымцәа ракәзар, акоронавирус ҿкы зыхьуа ачымазаҩцәа рацәаҩны дистанциала амедицинатә цхыраара рырҭоит. Когда идёт рост заболеваемости, в течение месяца бывает, что численность заболевших у каждого доктора, ну, от 300 и выше идёт. В целом где-то 450, 500 человек и выше. Все положительные передаются по сводке в 12 часов главному врачу, и главный врач уже распределяет по участкам. Все врачи люди, в первую очередь, да, и это зависит конкретно от человека. Вот я, допустим, телефон не отключаю, но есть такие пациенты, которые могут позвонить в 2 часа ночи и попросить направление на компьютерную томографию, понимаете? Но это нужно быть чуть-чуть сознательным тоже. Человек не может пойти в 2 часа ночи и сделать компьютерную томографию. Смысл, да? Такие пациенты, им когда, ну, вот они могут быть недовольными. Это вот, то есть вот такая категория. Ачымазара аҟынтәи аҩны зҽызхәышәтәуа ауаа ахәшәқәа ианаамҭоу ирыдыркылалар ауп, аҿкы аҽамырцәгьарц, еиҳа иуадаҩу аформахь имиасырц ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Аха убри аан дара еилыркаауазар ауп акоронавирус ҿкы аларҵәара иуижьҭеи аҳақьымцәа русура ишацлаз, зегьы рыхьӡара шырцәыуадаҩхаз, уи аилибамкаареи агәынамӡареи анахылҿиаауа ҟалалоит. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, иахьынӡауа рхы аҿкы иацәырыхьчаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анхарҭа ҭыԥ 2022, абас ахьӡуп 2021 шықәса рзы ихацыркыз аҳәынҭқарратә программа. Ҳаамҭазы уи аҭагылазаашьа иазоужьу аԥара, насгьы апрограмма иабзоураны шаҟа ҭаацәара анхарҭа ҭыԥла еиқәыршәоу еилыркаан ҳкорреспондентцәа. Атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны, 2018 шықәса рзы аусура иалагеит анхарҭа ҭыԥ змам апрограмма иарбоу акатегориақәа ирыҵаркуа ауааԥсыра анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара аус аԥара азоужьра. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра анапы ианҵан ари апрограмма анагӡара. Еиҿкаан акомиссиа аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа алархәны, дара роуп аӡбамҭагьы здызкыло. Аминистр Руслан Аџьба иҳәеит 2019 шықәса рзы апрограмма зегьы шынагӡаз. Усҟан 2019-тәи ашықәс азы ари ҩ-программакны иҟан. Апрограммақәа руак уи хаҭала иҟоу акатегориақәа ацхыраара раҳҭон, аргьежьра аҭахӡамызт урҭ ироуаз ацхыраара. Аҩбатәи апрограмма иахьӡын «Анхарҭа ҭыԥ 2021». Уи апрограммала иҟаҳҵоз ацхыраара ахәҭак аргьежьра аҭахын. Излеиԥшымыз убри акәын, категориала раԥхьа иргыланы, раԥхьатәи апрограммаҿы иалкаан актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, аибашьра иалахәыз аҭаацәара, ахәыҷы инвалид дахьыҟаз аҭаацәара. Аҩбатәи апрограммала рхы аладырхәыр ҟалон егьирахь ацхыраара зҭахыз зегьы. Зегьы ирзеиԥшыз критериак ыҟан, урҭ анхарҭа ҭыԥ змамыз, арзаҳал аныҩуа аамҭазгьы измам аҭаацәарақәа ракәын. Апрограмма наҳагӡеит 2019-тәи ашықәс азы, 54 ҭаацәара ироут ацхыраара, раԥхьатәи исҳәаз апрограммала 12 ҭаацәара, аҩбатәи 42. Урҭ ацхыраарагьы раҳҭеит акомиссиа ишышьақәнаргылаз еиԥш. 2020 шықәса рзы нхарҭа ҭыԥла аиқәыршәара апрограмма аанкылан, уи еиҳаракгьы аепидемиатә ҭагылазаашьа иахҟьеит. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иҳәеит, усҟан арзаҳалқәа рыдкылара аус шаанрымкылаз, аха еиҿкааз акомиссиа еилатәаны анхарҭа ҭыԥқәа рзы иалаҵаз ашәҟәқәа ирыхәаԥшыртә еиԥш алшара рымамызт. Иара апандемиа иаҳзаанагаз аҭагылазаашьақәа ҳанрыхәаԥшын, иҳаӡбеит ацхыраара заҳҭоз зегьы ахынҳәра аҭахымкәа ираҳҭаларц азыҳәаны. Ус анакәха, ари апрограммақәа ҩба рыҟаҵара ҵакы амаӡамызт, убри аҟынтәи иҳаӡбеит еидаҳкыларц, программакны иҟаҳҵарц, аԥсахрақәа алаҳкыларц. Убри аԥсахрақәа аналаҳкыла, иахьӡаҳтәит «Анхартә ҭыԥ 2022». Уи апрограмма ҩышықәса рыла инаҳагӡароуп. 21-тәи ашықәс Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа анапанаҵаҩ инаркны, 22-тәи ашықәс нҵәаанӡа. Иазырбоуп 80 миллион мааҭ, урҭ рҟынтә 40 миллион 21-тәи ашықәс азы, 40 миллион 22-тәи ашықәс азыҳәан. 2021-тәи ашықәс азы акомиссиа аилатәараҿы 80 рзаҳал инареиҳаны ирыхәаԥшит, урҭ рахьтә 50 ҭаацәара ацхыраара рыҭара азыӡбан, иҳәеит Руслан Аџьба. 50 ҭаҳцәа иушозар категориала, урҭ рахьтә иаҵанакит быжь ҭаацәарак актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, 22 ҭаацәара урҭ ахәыҷы инвалид дызмоу, мамзаргьы ишыхәыҷыз иинвалидхаз зҭаацәараҿы дыҟоу, иара убас 21 ҭаацәара ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа. Ахәыҷы рацәа змоу ҳаиԥхьаӡо хҩык инреиҳаны иҟоу. Иаҳҳәозар, 500 000 инаркны миллионк рҟынӡа ацхыраара ҟаҳҵон, иара убри алагьы 40 миллион рызхеит 50 ҭаацәара. Арзаҳалқәа алазҵаз аҭаацәарақәа акомиссиа ишахысыз ала адырра анроулак ашьҭахь ирзоужьыз аԥара рыҽҭакӡаны, иаархәараны иҟоу анхарҭатә ҭыԥ рыԥшаароуп. Уи ашьҭахь ауп ахәԥса аныхшәаахо, иҳәеит Аџьба. Ирыԥшаауеит анхарҭатә ҭыԥ, дара ирықәнаго, дара иахырҭаху, уи ҳара иҳалшо ацхыраара ала инақәырԥшны, анаҩс дара акыр зацҵозар иацырҵаргьы ҟалоит изылшо уи аҩыза, рхала иԥшааны, аиқәшаҳаҭра дара рхала анотариус иҿы ишьақәдырӷәӷәоит, анаҩс аԥара наҳашьҭуеит изҭиуа, иааиртыз абанк аҿы арасчиотный счиот ашҟа. Иара раԥхьа иргыланы абра ианааиуагьы ираҳҳәоит, иара ашәҟәы дахьҭыҩуа араион аҿы раԥхьа иргыланы иааихәарц, аха изҭаху ус иҟоуп, иаҳҳәап, егьырҭ араионқәа рҟынтә Аҟәа иаарц, ма ақыҭаҿы иаазхәо дыҟоуп, егьырҭ ақалақьқәа рҿы иаазхәо ыҟоуп, досу иара игәы ихаҭаху дашьҭаланы иԥшаауеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, 2021 шықәса рзы 417 ԥсуа ҭаацәара зыҩнаҭа ахԥатәи ахшара дииз 101 000 мааҭ аԥара шрызшәаз. Арепатриантцәа рфонд, иахьа иҳамоу аҳәынҭқарратә фонд, абиуџьет аҿы иазырбоуп 50 миллион аԥара 2021-тәи ашықәс азы. Абри апрограмма инақәыршәаны 417 арзаҳал аларҵахьеит, иара убырҭгьы ҳрыхәаԥшны, акомиссиа иаӡбеит ацхыраара раҳҭарц. Убригьы цхыраара дууп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа аҭаацәара рацәа, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа рзыҳәан. Даҭо Ҳаҭхәа быжьҩык ахшара драбуп. Иара ԥшьышықәса инарзынаԥшуа аԥара хшәаауа аҩны дыҩнан. Ари аҩыза аҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа аниаҳа, иаразнак арзаҳал алеиҵеит. 2021 шықәса рзы аишьцәа Занҭариаа рымҩаду аҿы аҳәынҭқарра цхыраарала аҩны аихәартә еиԥш алшара иоуит. Апрограмма шоу анҳаҳа, убра адокументқәа аҭахқәа изгатәқәагьы иқәу абас нас иаҳарҳәан, адокументқәа еизаҳгеит, ҳаԥшын, нас аочеред ҳақәгылан, нас ателефон исзасит, абас, абас, шәара хаҭала шәоуит рҳәеит, разрешение, миллионк шәзоушьҭуп рҳәеит, абри аҩны аахәара азыҳәан. Нас уара изтәыз ахозиаика ҳалзасын, дара Урыстәыла абра Шәача инхоит. Дааин, убри лара лыхьӡала счет аартны, уи аҳәынҭқарра аԥара лзирган, ларгьы дгәырӷьаҵәа дыҟоуп, ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа ҳауп. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иҳәоит, категориала апрограмма иаҵанамкуа, аха анхарҭа ҭыԥ иаргәаҟуа ауааԥсыра рыцхырааразы иахьа аҳәынҭқарра алшара амам. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари аҳәынҭқарратә программа ахәҭаҷ ҿыцқәа ралагалара. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьанӡа Урыстәылаҟа идәықәҵоуп 11544 тонна ацитрус шәырқәа. Абри азы аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс ашҟа адырра ҟаҵоуп аҳәынҭқарратә ҳаҵылхратә еилакаҿынтә. 2020 шықәса рзы уаҩы ишимбац еиԥш аарыхра ӷәӷәан Аԥсны. Усҟан Урыстәылаҟа аҳәаа иахыган 47 600 тонна рҿынӡа ацитрустә шәырқәа. Уи аԥхьа иҟаз аарыхратә шықәса азы идәықәҵан 12 828 тонна. Ихьыԥшым ашьапылампылтә ассоциациақәа рконфедерациа адырра злаҟанаҵо ала, 2026 шықәса рзы Европа Акубок агаразы ахәмаррақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Ницца рашәарамза 3 инаркны 12-нӡа. Ишәгәалаҳаршәоит, аԥсуа шьапылампыласыҩцәа алархәны ари атурнир амҩаԥгара шазгәаҭаз иҳаҩсыз ашықәс лаҵарамзазы Франциа. Аха уи ахыган аепидемиа аҭагылазаашьа иахҟьаны. Уаха ҵх агәаны инаркны, уаҵәы уха 22 сааҭынӡа Аҟәа ақалақь ахәҭак аҿы аӡы аанкылахоит. Зыӡбахә ҳәауа аамҭа Ӡыржәда иаанхоит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду, адыгақәа рымҩа, Колос иахьаҵанакуа авокзал, ВМ аџьармыкьа, иара убас ақалақь агәы. Аӡы аанкылахоит аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа инарымаданы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жьырныҳәамза 12 рзы ақәыршҩы ӷәӷәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы адыд, аҳаракыратә ҭыԥқәа рахь ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы. Уахынла 5-10, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.